Savings account don dey go down o. $500 don comot. Yeah. Wetin dey sup for here? Wetin make I press? Make e comot this thing. Wetin make I press? I wan comot am. I wan comot everything like this. Blood of Jesus, I rebuke this. I rebuke. Wetin be this? Wetin be this? Hey, my head, my head. Ah, I no dey fit breathe again. Oga, Oga, I swear to God who made me, I don serious with my life. I swear, Oga, Oga, if you give me this money, I go use am buy taxi. Make I just enter road, just dey hustle. Because I swear to God, senior man, I don tire for the way things be. I don tire, I no be small pikin again. The country no dey help matter. I swear, any amount at all, Oga sir, I go help my life this time. You go dey very proud of me now. I go just go buy one kind tokunbo taxi like this. Oga, just dey use am dey help my, even if, if you do this one for me, Oga sir, ah. I will help you. I can see you have been begging me for a while now. And from the look of things, you are now responsible. I will help you, but on one condition. Oga, name anything, I ready to do am. Anything wey you talk, anything. On the condition that every month end, you'll be paying 100,000 naira to the account that I'm going to give to you. Ah, that one na small thing now. That one na small thing. Na me person just dey see food chop. Even if na morning and night food, you understand? You know say the way things be now, person no fit just dey call call people. Make person just dey get income, if at all, bad as e bad. Yeah, Oga, you know say very soon now, me now go enter family way. Please, sir. There is no problem. How much do you say the money is? Ah! Omo. Oga, thank you so much. See, the thing now be say, Oga, they tell say the car now go dey around that kind 4, 5 million naira. But if I hold 4 million, I go see better one. Better one. It's okay, it's okay, it's okay. There is no cause for alarm. I'm going to send it. Ah, chairman. Chairman, thank you very much. Ah, Omo, Oga, na God go bless you. God go bless you abundantly. Ah, Omo, chairman, this thing wey you do for my life so, eh. Ah, this one pass wetin brother fit do for brother. Na only God, na only God wey dey heaven go fit bless you for. Emeka, omo, the money don land o. Guy. Eh? Bro, tomorrow like this, I dey go Cotonou. Tomorrow, ASAP. First thing, I dey go Cotonou. Because like this now, I gats go buy that tokunbo motor as I take explain to you before. You understand? Omo guy, you be mumu. So you wan use all the 4 million naira go buy car? Are you playing? What if the car come spoil? Wetin you go come take repair am? Wetin you go come use dey maintain the car yourself? Oga, you don even maintain yourself before you even start to work? The car go get warranty now. Why you dey talk like mumu like this? Which kind talk be that one? See, bros, bros, see, learn from me. See, I am a confirm Igbo boy, abụ m nwa afọ Igbo in terms of business. Nwanne, we no dey carry last. See, you go take my advice, abi you no wan take? Eh, dey talk, I dey hear you dey talk. Bros, see, the best thing na to invest 3 million naira into forex trading. See, e pain me say I no too hold plenty money to invest. See, the BOT dey give you money back to back. See, if I leave the $100 for there, e go yield $1,000. Omo, omo guy, na true. Ah, I know when you put that $10 na. But bro, the thing be say all these online things and things, all these bots, all these, oh, I no go lie for you, bro. I no trust am. I no trust am. Na wetin I dey do for long na, eh? See, even if you put 3 million naira, e go hard before you lose. Because they are playing with 1% of your money. Yes. You go even see times 10 of the money sef wey you put inside. See, e go be like say you do blood money. Eh? You go refund the man the money in no time. When you give am him money, sharp, sharply. Damn! Mad o. Ah, ah. But why you come dey hide this update for me since now? Omo, you sef no be better person o. You dey wait make money dey my hand first. Ah, I don dey visualize the cash out already. Omo, my brother, I go pepper there. Ah! Omo, this your idea go well o. I no lie for you because normally, wetin be dey my mind before say, before you come gist me about this forex trading, I no lie for you. Me, I be wan go play bet. Just go use like 3 million play bet. Play like two sure odd. But as you share me this idea so, ah no, that my idea, no, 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 no. That my idea be like wetin go quick kill person. That go quick lead person go in grave. So like this time, bro, I don ready. Now like this, I go take register. Abeg, abeg, I go like join the WhatsApp group like this, like this. Omo, guy, that bot na, omo, na God sent o. Hey, my money just dey increase, dey increase. Ah, yes na. Bros, I dey tell you, bot no dey lie. Imagine that one five, yeah, that $1,500 wey I put yesterday. Omo, guy, e don enter $2,000. Oh my God! Hey, that gold na better investment. Hey, omo, but bro, you dey fuck up o. This thing wey you for don show me since. Ah, ah. Person for don go carry one kind loan put for here na, before you know, you don blow. Ah, ah. Eh. Bro, how far, I like withdraw my money like this o. Shey I go fit withdraw like this? Yes now, if the bot finish im work, make I see the account, make I see the account. Yeah! This account don dey go down o. $500 don comot. Hey, that one no be issue. No worry, e go bounce back. E go bounce back. Yeah, wetin dey sup for here? Wait, wait, wait. Another 500 don comot again. E don remain 1,000. Jesus! E don remain 100. Wetin make I press? Make e bro, come comot this thing. Wetin make I press? I wan comot am. I wan comot everything like this. Ah! Omo Jesus! Wetin this? Wetin this? Blood of Jesus! Blood of Jesus! I rebuke this! I rebuke this! Wetin be this? Wetin be this? Hey, my head! My head! Ah, I no dey fit breathe again. See your life, see your life. Tell me who could do your life. Tell me who could be your wife. Oh, my A few moments later. I just can't embrace myself. Na man I be. Make I use one mind. They say life na risk. It's a mass risk. These are the leaks. Because you don't leak on your money away. Hey, wetin I wan tell people? I swear to God in heaven and earth, God that made every human being on this earth. Except the people wey create this forex. Except no be woman born them. Ah, na thunder go fire all of them. Ah. Starting from who show me this forex. Thank God. If I for don follow my mind take game. Even if na over 0.5. Omo. Thank God say I keep 1 million naira. Thank God, because wetin I for dey do like this? Well, I go find 1 million naira car buy because I just need to do something. I can't just sit here all day. I keep crying. Man, guys, do something. Show you to mumu. How far na, Oga Mechanic? How you dey? How much be this car? Yeah, this particular, how much be this car? Omo, car don cost o. The lowest car wey you fit see now, bros, na from 4 to 5 million naira. Abba! Oga, which one be 4 to 5 million naira? Even the money wey my chairman give me go na 1 million naira. Are you playing? Ah ah. Even the 1 million, I gats add to complete am 1 million. I dey find car of like 800 to 900,000 naira. 800 wetin? For this period? See this man, you think say we dey for 2010? Na 2024 we dey so, open your eye because you no go see. How much be keke? Help me out na, my bro. I know say you go fit deliver me na. I trust you na. I know say you fit help. Na make me find you come. Okay, the thing be say, e get one car wey dey for sale now. Na 700K. But the car get many problems o. No worry, no worry. See, any problem, I go sort am out. Na make the engine and the gear and AC just good. Anyone, if na body work, any, no worry. As far say engine, the gearbox and the AC dey work, leave the rest for me. Na taxi I wan use am do na. No be say I wan dey use am for my personal self. You understand? Me, I know lamba wey I go give people, wey I go give customer, they go rate me 5 star. No worry for that one. No. Okay o, no wahala. But no come complain about the car when time reach because me, I no go answer you. And if you dey bring any car come my workshop for repair, you dey pay instantly. No wahala. Ha, Mutiu. You and money sef. Shu. Come be like say dem born you and money together, abi dem born you, you carry money come outside. Calm down na. Oga, this one you dey open your car door down. I no understand o. Chairman, no worry. Chairman, see, just help me use that stone hit the battery head. If you don hit the battery head, knack am well, yeah, then knack am well. You don run, close the bonnet. Just run enter inside the car, yeah. Na im make me open the door down. Which kind wahala be this? Which kind taxi I go enter so? It took me almost 2 hours before I reach here. Chairman, e just get why. E get why e be like that. Abi make I leave you dey go? Ah, guy, no be your fault. Shey because I no know anywhere for here, I for no enter this your taxi now. Oga, do this thing fast. You dey delay time. Ah, do make we comot here, just dey do like woman, dey do like baby girl. I no tell you. I tell you say na simple task na, just knack am, run come enter as e don move. Omo, thank God say I do this smart move o. Ah! If not, wetin I wan tell that man? At least now I fit don dey gather him money small small. I no really get much, but if at all before month end now, I go don gather the money finish for am, give am. Next time go, if I cry give am now, he go know say this opportunity wey he give me, I no misuse am. Hello, Kojo. Sorry to bother you. My car just broke down now. Please, can you come pick me at home? I'm already late for an appointment. Please. Jesus. Sir, actually, I'm not. The thing is that what really happened last night when I was. What is I'm not, I'm not? Can you come and pick me? I don't have much time. Oh, okay, sir. Okay, sir. I'm coming. I'm coming, sir. Is this what you bought? Ah, yes o, boss. Ah, how is work now? How is the family? Omo, I swear to God, Oga, things don expensive o. Chai! Ah, ah. Imagine the 4 million naira wey you give me. I even gats add like 800,000 naira on top to get this one. Oga, that your own car now for market now go don dey go like 120 million. Before I see this one. Hey! Oga, before I see this one. Na one woman na. One woman wey be say she wan travel out. Her money no reach. Na she just, na connection. Oga, na connection I take see this one. Better connection. Oga, I really thank you. If no be you, wetin I for just dey do like this? No problem, no problem. Let's go, let's go, let's go. Omo, thank God o. Thank God I don do the kick. Ah, na so this man for just know my secret. Eh? The car for just dey laugh. Kpe, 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 kpe. Omo, thank God. Hey, I wan tell this man say this car now no get brake. Hey, and I wan do something now like this. Wetin I fit do? Anyways, what die na die. Omo, yeah, Sir, something just came to my mind now. Please, sir, before we get to your destination, you fit just let me know two junction before your destination. Just remind me. Just let me know say you wan stop. Yes, two junction before your destination. Just let me know you want to stop soon. Yes, I just. I don't understand. Sir, with due respect, sir, just tell me to stop so that I will start stopping two junction before your destination, sir. No, that's how this car is built. Yes, sir. You just get why, sir. Okay, no problem. No problem. All right, all right, all right. Stop me. I've gotten to my destination. Hey! Oga, na here you wan stop? Oga, ah God, Oga, you for tell me in time now, Oga. Jesus! What's the meaning of all this? What is happening? Kojo wants to kill me. Who wants to kill me? I told you, sir. Yes, sir. I said I told you, sir, to remind me. I told you, sir, to remind me two bus stop before we get to your final destination, sir. Sir, I told you this car does not have brake, oh. Sir, please. You need to help me too. Sir, please, can you just jump down? Jump down so we can just stop this car together. Na for the better for me and you, sir. Jesus! Help your son! See your life, see your life. Tell me who could do your life. Tell me who could be your wife. Oh, mama don japa. Sir, you know, see, na wetin we don stop. No be a very difficult thing. No be difficult thing. You know say me, sir, me, I be very vocational person. Like, I get many skills. So me, I don know say, ah, before I go fix this brake and this clutch, make I dey use this method to stop the car. Yes, sir. Wow. That's so creative of you. For this job well done, I'm going to rate you 5 star. Well done. You did well. Oga, I'll be glad, sir. Hi, my name is Damilola Ajani. I am a creative director and also the CEO of Gengen. With close to a million subscribers on YouTube, 1.1 million followers on Facebook. In this class, you will learn everything that you need to know to get started animating and provide a solid foundation on which to build an exciting career as an animator. This foundation entails the 12 basic principles of animation, storyboarding, how to make a character walk, talk, act, and so much more. I know what you're thinking, but I don't know how to draw now. And drawing is a required skill set for 2D animation. Don't worry, we got you covered. With Toon Builder application, you can unleash your creativity and bring characters to life. You can easily design and customize characters without the need of any drawing ability. After placing your order, it will be delivered to you in front view, three-quarter view, and side view with basic hand gesture and lips for lip syncing. And finally, all the views will be broken down for you in academy.com. So what are you waiting for? Use the link in the description below to join us on Telegram or WhatsApp this number or visit gengenacademy.com. Kojo, you too dey do, you too mumu. Wahala no dey tire you. Now your family don dey call you. Kojo, you too.